Hello, ripengrang, sakantikon ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Da·o chinga ia Kalbekale Sarengma angni ia memorial-ko nina gita re·baa. Chinga ia Krimasoba Baregango ong·ata, uni joljol chinga ia Kalbekale Sarengma angni memorial-ko nina gita re·bajola. Da·o Sonibaro chinga. 1863 April 7 tariko sakgittam A·chikrang Baptist toromo napolaha. Pamong Kadura, Kalbe M Sangma, Kale K Marak, Sareng K Marak, Dubi Dambopara songangkurang. Ia songoni skanggipa A·chik jatrangonide ian Kristian pil·chengana aro napolaba napolchengana. Iakosan angaba man·aia, angaba explain ka·nade namede changkujaenga. Aro uano ge·sagipa dongachim, ia Sarengni goprangba dongachim, uchiniko ja·sik chinga nikbaha, dakoba chinga ianode mesokatna gita man·jaha, kema ka·pachina sakantikon mol·molenga. Ia Baregangni gilja nok ong·a. Ia decoration-ba ong·a. Iara, iakode, da·o Sonibaro Jubilee-o iakode oprakenkan. Memorial. Hello, ripengrang, sakantikon ia mitela, ia angni video-ko nigipa sakantikon Isol na·simangna patian ong·china. Chinga ianiko talatanirangko chinga ma·side ma·sitokja dakoba chinga adha adhakosa ianiko niminga ma·siatenga. Mitela sakantikon.